Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Pagi ini suasananya cerah, cerah ceria. Udara pagi sangat sejuk. Panen. Tuh.